sporttv.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta. Njóttu þess að vera að heiman. Heimavörn Securitas. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir fasteignafélag. Kidnap my daughter. I am going to get her back. We got a fight coming. I am going to kill you. Between now and then, I'ma mess you up. Frumsýn 13. maí, 3. miða á sambio.is. Þú færðu meira eða miklu meira. Þú fær 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færið þig í nýtt Vodafone Gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblogginu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í Hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin. Og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin er hjá okkur. Dagar, nætur, vikur, mánuðir, ár. Hamingju stundir, gleði, sorg og tár. Áfram, áfram, feta lífið sinn veg. Ekki tilveranleg, stórkostleg. Tíminn er fljótt. En einn meira í leiðinni. Good morning! Yeah! Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnarfélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta.
Komið í sælir áhorfendur góðir og verið velkomin í fyrstu útsendingu Sport TV frá Pepsi-deild kvenna þetta sumarið, fyrsta umferðin að hefjast. Og það er Stjarnan og Fylkir sem við ætlum að bjóða upp á hér í fyrstu útsendingunni, fyrstu umferðinni. Við ætlum að sýna vonandi yfir 30 leiki í sumar, þannig að áhorfendur ætti að fylgjast vel með hér á Sport TV dagskráni. Við erum komið með leiki fyrstu 4 umferðina inn á síðunni hjá okkur eftir að ákveða svo framhaldið í samstarfi við KSÍ og Ríkissjónvarpið. En við förum hérna yfir lið Stjörnunar í markinu númer 12 Asli Tómsson. Aðri leikmenn er fyrirliðin Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir númer 5, númer 7 Ásgerður Stefánía Baldursdóttir, 8 Soffía Arnþrúður Gunnarsdóttir, 9 Kristrún Kristjánsdóttir, 13 Kristín Edmonds, 14 Inga Birna Friðjónsdóttir, númer 19 er Anna Björk Kristjánsdóttir, 22 Eyrún Guðmundsdóttir, 28 er Asley Bers og númer 30 Írún Þorbjörg Aradóttir. Markvörður Fylkis er númer 1 Björk Björnsdóttir, aðri leikmenn 5 Anna Björk Björnsdóttir, 7 Hrafnhildur Hekla Eiríksdóttir, 8 Heiða Dröfn Antonsdóttir, 9 Lóvísa Sólveig Erlingsdóttir, númer 11 Fjóla Sjalla, númer 15 Eva Núra Abrahamsdóttir, 17 Rúna Sif Stefánsdóttir, 18 Kristrún Kristinsdóttir, 22 er, númer 20 fyrirliðin Laufey Björnsdóttir og númer 21 Hanna María Jónsdóttir. Nú er alltaf verið klárt. Guðrún Fema Ólafsdóttir dæmir hennar leik, flautar til leiks. Það er Stjarnan í bláu búningunum, heima stelpur sem að byrja. Og Fylkir fljótar að vinna boltan. Þetta eru liðin sem að höfnið í 4. og 5. seti á síðustu leiktíð. En því er spáð nú að Stjarnan verði það lið sem er hvað líklegast til þess að hrella Íslandsmeistari síðustu 5 ára valstelpur þessu tímabili. Stjarnan er deildabikarmeistari, vann Lengjubikarinn, vann Val í úrslitum 2-1. En þessi lið áttust við 23. apríl í Lengjubikarnum og þá sigraði Stjarnan 1-0 í hörkuleik í síðasta leik riðlakeppninnar. Þarna reynsar Björk frá marki sínu. Stjarnan vinnur boltan. Hún á vallarhelmingi Fylkis. En Inga Birna náði ekki að leggja boltan fyrir sig. Það verður, já, eins og segi, liðin höfnuð í 4. og 5. seti síðustu tímabili. Stjarnan er spáð öðru seti og samt Þór Káa af forráðamönnum félaga Pepsi-deildar kvenna. En Fylkir spáð 7. seti. En lásum viðtal við landsliðsþjálfarann í morgun og það talaði um það að núna væri virkilega að segja það að það getur verið mörg óvænt úrslit þetta tímabilið í Pepsi-deild kvenna og við vonum það svo sannarlega. Og svo fleiri lið sem geta strítt toppliðunum og þar er nú Fylkir þar á meðal. En Stjarnan styrkti sig þó nokkuð fyrir þetta tímabil og lönduðu nýjum leikmann í gær, Akila Darcel Molón, landsliðskona frá Trinidad og Tobago sem leik með Djurgården í Svíþjóð og var að reyna fyrir sér í Bandaríkjunum í vetur en fekk ekki samning í Boston. Hún er ekki komið með leikheimild og var einhver byggð á því, verður væntanlega með í næstu umferð en ekki í dag. Já, markspyrna hérna frá marki Fylkis á íðagrennu gervigrassunni hér í Garðamannum. Já, Kristrún hérna öflug í skallanum á miðunni en boltinn út af. Fylkir nær ekki alveg valda á boltanum og Stjörnustelpur halda pressun ofalega en hérna, já. Þannig er Anna Björk Björnsdóttir á ferðinni
hún er öflug, ágætlega gert hjá henni, en Rúna Sif nær ekki til boltans, vel varist, eða hvað? Heiða og Rúna Sif núna, reynir fyrirgjöfuna en hittir boltan greinlega ekki vel. Það er hiki ekki við að henda sér, renna sér á gervigræsinu og það gott, vel gert hérna í vörninni hjá Fylki og að reyna að skipta yfir til hægri, gengur ekki en halda boltanum. Laufey fyrirlið gerði það. Og hérna sáum við Fjólu Sjala gefa tilbaka, hún er fædd 1993, uppalinn á Leikni. Kom til liðs við Fylki 2008, búin að vera sem sagt 3 tímabil. Gríðarlegt efni, meina mörgum efnilegum stelpum sem við munum sjá í sumar í þessari deild. Frábært uppbyggingarstarf sem við verðum að vinna mjög víða í kvennafótboltanum. Já, hérna er Stjarnan við þá komið sér að færi, nei, gengur ekki. Sterkar fyrir þarna í hjarta varnarina hjá Fylki. En Stjarnan vinnur boltan aftur. Já. Asli Bers hérna með boltan, sendir átt að tegnum nær honum aftur og svo er það skotið. Já. Fyrirliðin Gunnhildur Yrsa reyndi skotið að hafa framhjá en ágætis tilraun þarna hjá Stjörnunni. Það er vinna boltan en hann er engin Stjörnustelpa til að taka við þessu og reynir Fylkir langa sendingu á, fín sending. Rúnar Sif nær þessu og kemur boltanum fyrir. Hann er rétt yfir þverslána aftur fyrir ágætis tilraun. Það er hæglega geta dottið réttu megin við slána og Atli Tómsson svona aðeins svolítið glæðraleg þarna. Þarna Kristrún finnur Hrafnhildi, hún leitar að Önnu en Anna Björg nær ekki til boltans. Þetta fer rólega af stað. En Stjarnan verið kannski ívið meira með boltan. Já, fínn bolti hérna á Gunnhildi. Já, geta að spila hjá Stjörnunni, geta komið boltanum fyrir núna eða hvað ég á, gera það. Og er það fyrsta markið? Nei, rétt yfir markið og dauðafæri. Já, þetta var aldeilis fín sókn hjá Stjörnunni, komist upp vinstri kantinn og inn í teginn. En skotið því miður fyrir Stjörnuna rétt yfir og við hingrum því enn eftir fyrsta markinu. Markalaust í öllum leikjunum en það eru leikir dagsins eru Þór K og IBVF, Valur Grindavík, Breiðablik Þróttur og Afturelding KR. Við reynum að fylgjast með því með tíðindum þaðan og hinum leikjunum segi ég.
Já, missaði boltan hérna út af. Stjarnan og Anna Björg. Nei, nær ekki að leggja boltan fyrir sig. Nei, hættileg sending hérna út en vel gert hjá Eyrúnu Guðmundsdóttur. Hún hendi hérna sendingu upp öllin og munaði litlu. Kristín Edmonds hérna nálægt í að sleppa inn fyrir hennilega. Já, innkast hérna sem að Fylkir á. Það var það Stjarnan enginn til þess að taka við þessum bolta. Stjarnan svona með tök á þessa stundina. Reyna hérna langa sendingu upp á Ingu Birnu. Kemur Rúna Sif aðeins tósaði treyjun hennar, ekki dæmt, hún er áfram með boltan og já, vel gert hjá henni, fer hérna upp vinstri megin. Og hvað? Nei, kemur sendingun ekki. Nei, þetta var ágætis tilþrifinga síður þó að þetta hafi ekki gengið upp. Já, hérna bolta áfram á Gunnhildi. Nú kemur boltanum ekki á Samherja. Já, Fjóla þarna vinnur boltan, nær hún að halda honum inn á. Já, hún gerir það. Anna Björg með henni. Nei, vel gert. Já, Önnu Björg komst inn í þetta en sendingin aftur fram. Og Stjarnan er að eiga við þetta. Já, Sofía Artrúður sendir boltan tilbaka á Astrid Tómsson. Finnir Sofía aftur. Anna Björg að reyna að pressa en Stjarnan er að halda boltanum með. Jú, fá hingasti hér. Rún. Já, Kristrún Rúna Sif segi ég öflug þarna að þalast fyrir þeim. Heiða Dröfn og finnur Kristrúnu. Nei, hún gefst ekki gegnum Eyrúnu og Stjarnan. Langur bolti, flottur bolti. Nei, aðeins og langur bolti á Asli Beit fyrir Kristínu Edmonds.
Kristrún næst lögsending frá henni, einhver miskilningur á milli þeirra Kristrúnar og Rúnu og aukaspyrna dæmt hér sem að Stjarnan fær. Eyrún Guðmundsdóttir ætlar að senda þetta inn á teiginn. Sjáum hvað hann gerir. 13 mínútur tæpar liðnar að leiknum. Nei, Gunnhildur náði að reka kollin í þetta en boltinn lígur yfir alla samherja og andstæðinga og út af innkast. Það er smá góla hér. Annars ágætu þó reyndar nokkuð koldu vorveðri í Garðabænum. Vindurinn ætti ekki að hafa mikil áhrif á leikinn. Nei, dauðafæri og fyrsta markið er komið. Já, frábærlega gert Kristín Edmunds. Skorað það eftir sendingu frá Ashley Bates. Náði að losa boltan glæsilega á samherjan þarna yfir Björk í markinu. Fyrsta markið á 14. mínútu. 1-0. Glæsileg byrjun hjá Stjörnunni hér. Líklegast fyrsta mark Íslandsmótsins. Nei, IBF á búið að skora undan. Já, IBF komið yfir á móti Þór K á Akureyri nokkuð óvænt. En annað mark Íslandsmótsins með dagsins ljós hér á Stjörnuvelli. Kristín Edmunds skoraði það, einn af 9 leikmönnum Stjörnunnar. Engar vélaverki staðið. Ekki síst hjá Ashley Bates. Framherjunum sem að reyni 9 liði Stjörnunnar kom þessum bolta svona laglega á samherja sinn. Glæsileg tilþrif og mark. Ég vænti þess að sjá slatta af mörkum í Pepsi-deildinni hér á Sport TV í sumar. Ekki spurning. Og hér var það fyrsta. Já, Stjarnan með aukaspyrnu hér úti vinstra megin. Þetta er hæglega að skapa hættu. Nei, ekki góð sending. Hrafnhildur kemur þessu frá. Anna Björk í baráttunni. Já, barist boltinn hinn og Stjarnan vinnur hann. Inga Birna vildi fá langa bolta inn fyrir, fekk hann ekki. Fær boltan núna í áttan til sinn en bakrinding og önnur aukaspyrna sem að Stjarnan á hættulegum stað. Já, Stjarnan verið sterkari aðilinn, eru 1-0 yfir þessu marki Kristínar Edmunds á 14. mínútu. Það var það Kristrún með aukaspyrnuna og það er skallað í hotspyrna sem að Stjarnan á. Fyrsta hotspyrnan í leiknum. Já, 17. mínútu. Kristrún aftur. Góð spyrna en vel gert líka hjá Björk Björnsdóttur í markinu.
Komin annar bolti hérna inn á Laugakasti má, Ingasti segi má taka núna. Anna með boltan út á Fjólu. Og aukaspyrna sem að Stjarnan á. Kristrún sendir þetta bara inn í eigin vítateig. Það er engin pressa hjá Fylkisliðinu og hún kemur núna. Sleið hérna. Hellingsplássin kemur boltanum ekki nógu vel frá sér. Já, fínasta barátta þarna á Evenúru. En Guðrún Fimma dæmir aukaspyrnu og gefur fyrsta gulaspjaldið. Það er Evanúra Abrahamsdóttir sem fær það á 19. mínútu. Já. Guðrún Fimma ekki alveg sátt við að framgöngu Evenúru þarna. Boltinn fyrir yfir Asley og koma Fylkistelpur. Já, missa boltan út af, sendingin aðeins og löng fyrir Rúnu Sif. Þetta fyrir yfir varnarmenn Fylkis og hvað? Stjarnan er boltanum aftur. Já, Fylkir vinnur hann tilbaka á, geta sótt núna. Sótt rætt, Rúna Sif. Vinstri megin reynir fyrirgjöfuna. Fær innkast. Laufey með Ingast inn á tegin en þetta skoppar yfir Rúnu og í hendurnar á Asley Thompson. Thompson með markspyrnuna, Fylkir vinnur þetta en Stjarnan tekur seinni boltan. Já, fín tilraun hérna hjá Sofíu. Artrúði kemur boltanum á Samherja, vel gert. Inga Birna gerði vel í að halda á þessu lífi en missa svo boltan aftur fyrir endamörk. Markspyrna rétt rúmlega 20 mínútur liðnar. Stjarnan 1-0 yfir gegn Fylki í opnunarleik Pepsi-deildar kvenna sumarið 2011. Já. Það er enn einn aukaspyrnan sem að Stjarnan fær. Hvað ætlar Sofía Artrúður að gera í... Nei, það gekk ekki upp. Það er hún með sendingunum tegin, vel gert. Dauðafæri eða hvað? Já, 2-0. Nei, rangstað er það. Asley Bates kom boltanum í netið. Inga Birna með flotta sendingu en það voru tvær þarna fyrir innan. Lítið við þessu að segja, hárréttur dómur, en hvað gera þær hér? Rétt sleppa með skrekkin. Já, þetta var klaufalegt hjá Hönnu Maríu. Björk Björnsdóttir bjargaði félaga sínum þarna.
hann reynir Fylkir að sækja hratt en Anna Björg er óttalega einmanna þarna í alltaf boltan. Þetta Stjarnan verið mikið mjög sterkari hér í upphafi. Já, það er Rúnar Sif boltan, nei. Vel varist þarna hjá Eirunu, er mætt. Þannig er Arnþrúður að alltaf boltan en Lovísa Sólveig kemur í sín kast. Já, Fylkir skallar þetta frá og Stjarnan fara aftur inn kast. Og ála hotspilna, pressan öflug hjá Stjörnunni. Nei, Inga Sterða. Já, sendingin þegar ekki nógu góð. Sólveig kemur þessu frá en ekki langt. Það var Arnþrúður. Nei, Fylkir nær boltanum, búinn að losa pressuna. Já, Sofía Arnþrúður hérna duglega á miðjunni. Settu þess að Stjarnan heldur boltanum. Inga Birna, ekki brotið henni, fellur, ekki dæmt. Og Stjarnan vinnur boltan strax aftur. Hann undir pressun er að losa boltan. Og enn vinnur Stjarnan strax aftur. Og hérna þar Anna Björg alltaf boltan. Já, vinnur hann, vel gert hjá henni. Og er svo tekið niður eða hvað, bara farið í boltan, þannig að Fylkir á innkastið. Stuðningsmenn Fylkir hér í stúkunni vilja fá aukaspyrnu. Þetta er aðeins svo langt í burtu til þess, ég treysti mig til þess að dæmi um það hvort hún hefur tekið boltan eða manninn. Líklega boltinn, segjum það. Já, Anna Björg, hotspyrna. Já, það fyrir Rúnar Sif. Móta hotmann hann hægra megin. Það er að snúa þetta inn að markinu. Fínasti bolti Anna Björg nær til hans en kemur skallanum ekki átt að markiða til samherja og Asli Tómsson hirðir þetta upp á lokum. Eirún með langa bolta upp, gekk ekki. Og svo er það löng sending hér í Sísmannsland. Já, Stjörnustelpur eru hugrakar, þær spila bara úr öftustu vílinu. Það er gaman að sjá það. Þeir eru að reyna að spila fótbolta og gera það ágætlega. Og hérna er það komnar inn fyrir eða hvað. Inga Birna í færið en reynda að finna Kristínu Edmunds sendingin aðeins og föst fyrir hana. Og boltinn aftur fyrir endamörk. Markspyrna. Fínasta tilraun Jósupustað og þegar Inga Birna lagði upp marki fyrir Asli Berg sem var reyndar dæmt af hérna áðan. Inga Birna kemur af vinstri kantinum, leysir hérna yfir til hægri og skapar usla. Þetta er vel gert hjá Stjörnunni. Já, Inga sem að Fylkir á. Aftur fær Fylkir Ingaðast. Anna Björg.
Laufey og hérna hendingin inn fyrir Fjóla. Hann er ekki til boltast, nei. Hann á að skýla þess út af Stjarnan og það er markspyrna. Ekki frábæra markspyrna en Stjarnan aðeinka sig við boltanum og þá hérna aukaspyrna á miðlunni út í vinstra megin. Já, senda langan bolta fram. Ætlaði Kristínu Edmonds, hún nær boltanum. Ekki að láta þetta fara aftur fyrir. Já, Klobbi, vel gert hjá henni en það er hreinsað frá. Sýnst að vera Laufey Björnsdóttir sem gerir það. Nei, var væntanlega Hrafnhildur Hekla. Skiptir ekki öllu máli. Já, sendi ekki hérna út til vinstri en Kristrún náði að skalla þetta frá. Stjarnan áfram með boltan. Þannig að Fylkisliðið fer nokkuð framalega. Reyna að pressa. Hansley og Inga Birna. Já, Heiða þarna sín á milli en Heiða þarf vann boltan á miðunni. Það er Fjóla og Lóísa í bakgrunum Hrafnhildur með langa boltu upp, þarna er enginn. Fjóla á dottinu tilbaka, bauð sig í vallarhelmingi og sendi ekki því á löng fyrir hana. Já, Anna Björg. Hversu langt kemst hún? Nei, tapar boltanum. Vel gert hjá Kristínu Edmonds, hjálpaði, vann vel tilbaka þarna. Þátti þess að Fylkir náði ekki gera sér mat úr þessu. Já, Eyrún með langa bolta fram og hvað er þetta? Er ágætlega varist hjá Fylki. En reyna langa bolta en Rúnar Sif reynir ekki einu svona elta þetta. Já, hérna nær Fjóla sjálf boltanum. Það er gert hjá henni. Nei. Rúna náði ekki að leggja þetta fyrir sig. Inga Birna Hansley. Og Gunnhildur. Inga Birna þarna. Kristín Edmonds er á fjarstönginu. Leitar hún að henni eða hvað? Já, fyrirgefin, nei. Gekk ekki Kristrún. Það fælast fyrir þessu og kemst Fylkir aftur fyrir boltan. Fleiri leikmenn. Gera Stjörnuna þetta jafnframt munar við aðra. Já, bolti ætlaði Kristín Edmonds aðeins og langur. Kastar sem að Stjarnan á hann eigin vallarhelmingi. Og Stjarnan þar svo aukaspyrnu, spilar úr henni. Þetta er hérna yfir til hægri og svo er langa bolti fram. Já, Kristín Edmonds nær til hans. Hérna er Gunnhildur. Fín sendingin fyrir, nei. Lóvísa komið sér frá Inga Birna með skotið eða sendingu. Er þetta átt að sjá því hvort þetta er. Fer allt eint aftur fyrir, þannig að það skiptir ekki öllu máli. Engin hætta að því. Já, Stjarnan áfram sterkar aðalinn í þessum leik.
líklegri til þess að bæta við öðru marki heldur en Fylkir að jafna þessa stundina, en þá skulum við ekki afskrifa skyndisóknir Fylkis. Þær eru með leikmenn sem geta hæglega sett hann. Já, þetta hendi á Kristín Edmunds. Spurning hvort að Fylkir komið þessu núna inn í teginn. Það var í aukaspyrnu hættulegum stað hjá karlaliði Fylkis. Já, ágætis bolti en velvakandi í markinu Asli Tómsson, og samanskapi vantaði að einhver Fylkisstelpa gerði árás á boltan þarna. Þannig að fín spyrna til Einskis. Gert þarna hjá Sörnistelpum, halda boltanum vel, Ásgerður, Kristín Edmunds og Gunnhildur Yrsa, hún rinnir skotið, það er frétt fram hjá. Já, ágætis sókn hérna upp vinstra megin. Kristín og boltinn aftur fyrir endamörk, hornspyrna. Hornspyrna að marki Fylkis. Kristín Edmunds ætlaði að taka hana sjálf. Markaskorarinn Asli býður sig, nei, sendingin inn í átta þvögunni. Björgnar að skalla þetta frá. Já, hérna er Anna Björg nærmur til boltast, nei. Það er Eyrún Gummisdóttir sem gerir það, Anna nær hún og svo. En ekki sama hætta. Og Stjarnan fær vinnur boltan aftur nokkuð auðveldlega. Tíðindi af öðrum völlum eru þau að IBVF er komið í 2-0 á Akureyri gegn Þór Káa. Það er sett áhugaverð tíðindi. Þórhildur Ólafsdóttir skoraði á 3. mínútu og Vesna Smilikovic á þeirri 21. Já, annars það er ekki verið skorað. Valur Grindavík 0-0, Breiðablik Þróttur 0-0 og Afturelding KR 0-0. Sjálfsögðu Stjarnan 1, Fylkir 0. Það var það Stjarnan vingast hérna. Fylkir hingað sérna eigin vallarhelmingi fá annað, hegi erfiðleikum með að ná tökum á boltanum. Það sem hingast á eigin vallarhelmingi. Þetta er Nannu Björg og Stjarnan vinna boltan. Já, vel gert hjá Kristínu Kristjánsdóttur í hægri bakverðinum. Meira Eyrún. Inga Birna skallar tilbaka aðeins svo langt og innkast sem að Fylkir á. Fljótar að taka það Anna Björg.
Já, og Laufey leitar hérna Efinúru. Nú er kapphlaupi við Kristrúnu og Kristrún nær að skila boltanum út af. Já, farið að styttast í annan endan hér á þessum fyrri hálfleik. Asli Tómsson er náttúrulega að koma sér í vandræði, pressan hérna hjá Önnu Björg, en vel gert hjá Asli. Hér var Asli Bears og ekki brotið á henni, Fylkir vinnur boltan. Fjóla og Eva Núra hérna, nei, sendingin allt of löng. Asli Tómsson kemur þessi leik, finnur Írunni Þorbjörgu Aradóttur. Við finnum hérna Ásgeiri. Írun aftur. Og Anna Björg. Það er það Sofía og Kristrún. Kristrún með langa bolta, allir í Kristján Edmunds, en Fylkir kemur í sín kast. Þarna spilar hérna tilbaka. Þeir að reyna að finna gott á vörn Fylkis. Það gengur erfilega. Það er að Laufey. Og Kristrún Kristinsdóttir. Já, Inga sem að Fylkir á. Já, vel gert hérna hjá Fjólu. Mætti hérna til að hjálpa til. Hann boltan á Asley. Já, ekki gott útspar. Sofía tekur á sprettinn. Kom inn í teginn með fyrirgjöfuna eða hvað, nei. Nú að þægilega styrir þessu og boltinn í horn. Spurning hvort að Kristín Edmunds kom með þessu samherja. Ágætis spyrnur hjá henni. Já, góð henni aftur í þöguna, en Björk gerir vel að kýla boltan frá. Kemur Kristín. Fína spyrnur, þessu stelpa. Já, Helgir kemur þessu frá og hennar Fjóla. Ekki sattu í sig, missir boltan út af. Heiða Dröfn vinnur hérna skallaðin við og Anna Björg. Það er hún undan á vaksin hérna í bakverðunum og finnur Asley. Einu sem oftar þá spilaðar úr þessu. Já, ágætlega spilaði. Er hún nær þessu bolta? Nei, mista hann aðeins frá sér. Út af í kast. Kristrún með innkastið. Fjóla. Kemst ekki í gegn. Heiða Dröfn vinnur boltan. Já, Kristrún er að skalla þetta frá Ásgerður. En Lóisa Sólveig lætur boltan rúlla út af og Stjarnan á innkastið. Og nú er það innkastið Fylkir á. Annað. Já, boltinn mikið út af þessu stundina. En hann á að fara aðeins upp völlinn og koma sér í betri stöðu. Anna Björg, Fjóla. Þéttu bakinn hérna fyrir hjá Stjörnunni. Þetta er erfitt að koma boltana þarna í gegn.
Einhverjir sem vildi fá hendi hérna úr stúkunni. Já, hérna með sendingan upp á kantinn. Eva tendbrotleg. Setti hausinn vantarlega neðarlega þarna mati aðstofadómarans. Eða nota hendurnar. Líklega kannski hún hafi notað hendurnar. Já. Gunnhildur Reisa fyrirliði Stjörnunnar. Vann boltan þarna. Gerði þetta vel Kristín Edmunds. Nei. Fengið þarna högg á öklan. Nei, þú er ekki það henni. Það er boltan bara. Já, hann þarf maður vel að henni. Fylkistelpur skiljanlega. Fjóla með sendinguna fram á Önnu Björg. Ásgerður vinnur boltan. Kristrún og Sofía. Með sendinguna á Asli Bersen. Aðeins og löng. Björg Björnsdóttir fær boltan í markinu 1 mínúta eftir að venjulegu leiktíma. Staðan er 1-0. Fylkistelpur öllu ákveðnari hér síðustu mínútur heldur en það voru framan af hálfleiknum og það er stæðist að jafna þetta hérna fyrir hálfleik. Breiðablik komið yfir á móti Þrótti. Þórdís Hrönn Sigfúsdóttir skoraði þar. Já, það er ágætlega stað hér. Bökstu deild kvenna. Komin 4 mörk í þetta. Í leikina 5. Já, þá er leiktíminn liðinn. Guðrúnu Vimmu fara að leiðast þetta en þá 10 sekúndur eftir að valla klukkunni. Ég reikna með að hún hafi farið nokkru sekúndum og sent að stað, líklegast 10. Því að búið er að flauta til hálfleik, staðan er 1-0. Stjörnunni vil. Kristín Edmunds skoraði markið á 14. mínútu. Við förum í auglýsingar og komum í seinni hálfleikin eftir 13-14 mínútur. Boltinn í beinni á Sport TV. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta. Njóttu þess að verað heiman. Heimavörn Securitas. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reytir fasteignafélag. Kidnapped my daughter. I am going to get her back. We got a fight coming. I am going to kill you. Between now and then, I'ma mess you up. Frumsýnd 13. maí, 3. miða á sambio.is. You got the love. You
færðu meira eða miklu meira. Þú fær 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færið þig í nýtt Vodafone Gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblogginu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin. Og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Dagar, nætur, vikur, mánuðir, ár. Hamingju stundir, gleði, sorg og tár. Áfram feta lífið sinn veg. Ekki tilveran stórkostleg. Tíminn fljót og bátur minn sker. En för mín Enn einn meira í leiðinni. Good morning! Yeah! Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnarfélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta.